Ngaran po ni Congressman Joey Sarti Salceda kan ikaduang distrito kan probinsya ni Albay. Sa ngaran man ni Kuya Nems dyan sa control. Ako po si Councilor Nong Dawal kan Manito Albay. Kasabay niya to sa paghatod kan programang ini sa tuya po pagiriba dyan tabi sa 2D Congressional Office. Sa panginot po kan samuyang Chief Operations Officer Justin J. Bulaños. Yaman dyan si Kuya Mundaen, Pading Tots Disudo, Councilor Ian Buena kan Kamalig, siring man po si former Councilor Dante Magallanes kan Daragal Bay. Of course, si Sir Willis Plana and Jos Barcelon. Pati po ang samuyang mga muses, si Ate Erika and Ate Hazel. Kami po gabos, nagpapaabot kan samuyang pangungumusta. Siring man paglaom na kamo po nasa maray na kamugdakan sa mga oras na ini. 7 minutos makalihis na po ang alas 4 nin pagkahapon. Hoy, congratulations palan kay board member Councilor Juan Miguel Kungkung Salceda. Napili po siya bilang presidente kan Philippine Councilors League Bicol Region. So gabos na mga nanggarana po kanakaaging aldaw sa eleksyon kan PCL Bicol. Congratulations and good luck. Ini pong si Councilor Kungkung Salceda, Councilor po ini dyan sa Pulangi Albay. Napili siya bilang presidente kan Albay chapter kang PCL. At the same time, siya na po ang presidente kan PCL Bicol. Ano Kungkung, pasiring ka na sa national level kayo da? Tibaad lamang kung makalusot na sa national level, taka nakaaging mga aldaw. Dahil po nakalusot si Giselle, nagkariribok naman sa eleksyon. Ito ang gana pero napirdi pa. Anyway, congratulations sa Indo. Hopefully, seraro po sa lindong kan liderato ni Honorable Board Member Kongkong Salceda. Magkaigwa po ni magayon na programa, mga aktibidad, siringman, mga plano an sa tuya pong asosasyon. An asosasyon kan mga konsihal digdi po sa Kabikulan, siringman digdi po sa probinsya ni Albay. Hoy, maray na hapon sa mga parantabay niya to digdi po sa 2nd District. Dyan tabi sa munisipyo kan Rapu-Rapu. Pero natapos na dyan yung yung payout. Diyan man tabi sa munisipyo kan Manito, maray na hapon tabi sa Indo dyan. Sana po nasa pagmirindal na ang lambang saro ta 10 minutos na po makali sa alas 4. Narumduman ko Kuya Nems sa kuya kay itong kaibanan duman sa Ragay Golf sarong British Marine Biologist. At na-destino ako duman bilang program coordinator kan Fisheries Development Program kan INPD. Ngalason siya sa mga Pilipino, Kuya Nems. Tas sige siyang karaon.
Ata kita man nangad bagad pagkaaga, araw-araw na kita kan pamahawan. Di ba? Pag-abot na alas 9, alas 10, ma-snack. Pag alas 11 hanggang alas 12, mapangudto. Ayan. Pag alas 3 naman, tapos mga alas 4, mamerienda na naman. Tapos mga alas 6, alas 7, pamanggi. Kung minsan, hindi ko nga ning mga tao na nagkaigwa pa ki midnight snack. Ngalason siya. Ngalason ito si Chris Garrod. Sabi ko, kamo niya ako na mga Briton, ano man ani-schedule kang pagkaraon nindo? Simbag baga sa Kuya Names. We eat ngaya when we are hungry. Kaya nangalason nga ito umananggan. Binakaon ito ki uya na pritos na si Bubog. Ang sarong kilo, ubos. Pritos na si Bubog tapos biskwit sana. Ayos na sa iya. Tapos iyan na, pag nung nagkurukonsilo man yan, abo yan kan o yan na kuan. So, London Dry Gin. Kita baga, kuan kita. So, yan na gin bagang London Dry Gin. So, pigahaluan kan so itong garo green na likido. Pag-una ako, yun gusto niyang inamon. Ayugon man, minagad, San Miguel. Anapod dya kan Hinebra, San Miguel. Pigiinom pati kayang garo gin o garo beer. Sarong buti sa iya sana. Pigdududuan ang buti kan San Miguel. Mala paguli kay ito duman sa, nagbakasyon siya kay ito duman sa Great Britain. Andara-dara pasiring duman, ara mo kung 10 buting San Miguel. Tapos may sigarilyong champion. Taday maki-champion da duman sa London, masiramon dan sigarilyong champion. Tapos garo 5 buok na nyog. So tagas pating nyog. The best Christmas da duman sa inda kana ito nga ni may daradara siyang 5 buok na nyog. Taan gibo pa lang duman Kuya Names. Iyan na tagas na nyog baga. So kudkudon tan ba panggulay na liluhuan dad ki so tong tulong mata baga diyan. Liluhuan ninda ito tapos piga papasa-pasa ninda na piga kagduman sa baso ninda. Pigiinom ninda pag yan na Christmas Eve. Tapos New Year's Eve. Pigiinom ninda. Tapos ang gigibo, pigpapaligid ninda itong pag naubos na susabaw kang nyog. Pigapaligid na ninda ito ang nyog baga mismo. Tapos pigtatama duman sa matagas na bagay. Tanganing mapasa. Tapos pag napasa na ito, kikoan na ninda so laman mismo. Pigkakaraon ninda. Yun the best Christmas ninda dumang. Kami daradara siyang nyug tapos San Miguel Gin. Uyugon muan. 14 minutos makalis na po alas 4 ni pagkahapon. So kada kaagi pong Miyerkules, nagkaigo po kita ni na oportunidad na maimbitaran kay ni pong Bicol Center for Community Development Incorporated. Sa saro pong launching o aktibidad na pinag-aapod nindang review and planning of child protection / gender-based violence referral pathway. Sa irarong po ini kan sa inda pong programa na Women Empowerment on Leadership in Economic Resource, Access, and Participation or pigaapod nindang WILIP through Gender Sensitive Protection and Governance Mechanism. Dyan po ini sa munisipyo kanma nito. So tinawag ko po doon, ito pong umarain hapon palan kay Carla San Juan and si Algin Aguirre kan Idoko. Asaro po yung NGO na nagtatabang man po sa mga kaakian niya to. Tinawag ko doon sa sakuyang mensahe, ito po na panaramon ka na sarong delegada sa saro pong pagtiripo na ginibo duman sa South Africa.
na may katuyuhan man na talagang pag-adalan, siring man magkaigwan in mga estratehiya kung paano tabi maprotehiran ang diretsos kan mga kaakian, asin maproteksyonan sinda kontra sa mga manlain-lain na porma nin pag-aabuso. So sinabi po kan delegadang ini, and I quote, na ngaya, protection without participation is worth nothing. Anbot sabihon, kung sige man sa nadatabi ang iristorya niya to manungod sa proteksyon kan mga kaakian kontra pang-aabuso, alaga daiman po nin partisipasyon. Iyan daatabing mga pinag-uurulayan na iyan manungod sa proteksyon sa tumakaakian, wara nin kamugtakan. So para isip-isip ko tabi mga tugang kung ano talaga ang buot niyang sabihon. Sa roduman sa sayang tinawanin na emphasis o doon, iyo po na ang kaakian daatabi, meaning mga 7 to 12 years old. Ang mga kaakian daatabi, dapat rekonisyeron niya to ang sa indang partisipasyon. Duman mismo sa mga pag-urulay, asin sa pagtiripon kung saan pinag-iristoryahan ang mga bagay-bagay, mga paagi tangani po sinda mairayo sa mga pang-aabuso. So aki, dapat may partisipasyon. Mahapot ka mo. Paano man ngaya? Ano man yan magidibukayan mga minor de edad? So igapunin mga mekanismo, ini pong mga civil society organizations na ini, na kung paano natatawan po naasigurar na ma-draw out o makuha sa mga aki ang sa indang mga nasa isip, nasa buot, ang sa indang mga opinion, kung paano, ano ang sa indang mga katuyuhan, kagustuhan, tangani po na makabilog nin mga paagi na sinda po maprotehiran. Kumbaga, ito po na delegadang ito, nagsasabi na, kung kita magpaplano, tanganing maprotehiran ang sa tuyang mga kaakian, iimbwilto niya to sinda. Sa gabos na tangga kan pag-develop kan mga bagay-bagay asin mga pulisiya tangani po sinda mapakatamanan. Yan po suinot. Ikadua, dapat ang komunidad igwamanin partisipasyon. Aram niya itong padagos na ang mga kaakian, ang pamilya ninda, iyon nagkukumpunir, nagkukumpuesto kan komunidad. Ano man po ang nangyayari sa mga kaakian niya to, permi po kabali ang komunidad. It's either sa problema or sa solusyon. So kay po may partisipasyon ng komunidad. Lalong-lalo na ang pamilya, kan aki, mga magura, mga tugang. May partisipasyon dapat dyan. And ultimately, ang otoridad. Pag sinabi ng otoridad ng gobyerno, bako po na kita mismo, ang nagdataonin kaulangan, tangani po pagtakban ang mga pang-aabuso kontra sa mga kakian niya to. Dapat ang gobyerno nagpa-facilitate, nagtatao nin paagi na matauan po nin hustisya ang mga kaakian na biktima nin pang-aabuso. So yan po ang kumbaga ang paliwanag manungod duman sa partisipasyon. Partisipasyon sa pagplano, pag-implementar kan mga programa, mga proyekto, mga aktibidad nan mayor na katuyuhan, iyo po ang pangatamanan ang mga kakian. Now, pinaabot ko man dumantabi mga tugang kung ano ang apat na mayor na mga kategorya kung saan ang mga kaakian po naaabuso. Ang pinakainot po dyan iyo ang pigaapod na physical abuse.
o abusong pisikal. So yan bagang nakukulgan niya to ang mga aki. Takan mga panahon tabi, Kuya Names, an pagdisiplina kan mga aki, talagang may bahid din nin violensya. Di ba? Naka-experience ka ng binakdulan ki bala. Maski sa eskwelahan ka ito. Di ba? Maski sa eskwelahan. Tariti ang kakaito kan kung bakong suruler, may tumagiktik ang kuan, ang maestro-maestra. Pag makarawong ka dyan sa klase, nako, talaga mananggad na papakulon ka. Anapod kang kaito mga tugang, disiplina. Ayogon mo. Ako na, naging biktima man kaya. Bako man siguro biktima, kundi nakaranas ako kaya na napikpikan ako talaga. Nagparakaraw man ako. Inda, kung kasabay ko ito ini si Dr. Cedric Daip na nadagitan kami. Grade 2 garo kami kayo. Sige pa, no, so pauran mi. Kaya, nailing kami kan maestra mi. Yun, pinakol kami sa lubot. So yan po, mga physical na pag-aabuso. Pinagkukulgan ang mga aki. Kung minsan, pinagkukulo. May mga bareta kita baga na nagkaka-resibi na pinagkandaduhan sa laukan harong ninda. Di ba? So yan. Tapos pinagkukulgan. Ikadua po na kategorya ni child abuse, iyo po ang emotional abuse. So bako na po physical ang namamatian kanaki, kundi emotional na. Kaya bagangon yan, naglalangkaw ang kaso nin mga kaakian na nakaka-experience nin depresyon. Kaso rin ito sa big broadcast ko digdio na kaya nga ni nangapudan baga kay ito si Kung Joey Salceda na dagdagan ang bilang kan mga guidance counselor. Lalong-lalo na sa public schools, elementary and high school. Ninhuli ta, itong nakaaging, bako man nakaagi, kang kasagsagang kang pandemya, dakol po ang mga kaakian na nagka-stress. Tada isinda nakakaluwa sa harong. Da isinda nakaka-interact sa saindang mga friends. Kaya nagkaigwan ng depresyon. So, kaipuhanin intervensyon kan mga profesional. So, digdi po sa emotional abuse, kung minsan, dahil man niya ito naririparo, na ang satuya pala na pinagigibo, ipinapamati sa satuyang mga kaakian, nagtatao ni negatibong impact sa saindang pagkatao. Kaya kung minsan, natadong niya ta, dahil na ngayon nagkakaalo si Nini, si Nonoy. Ito pala, nagmumuto-muto na, ta sinabihan nindo na, ataman man sana. Parang yan napurot may ka dyan sa may pungkan lang ka. Ngunyan ngayon, namasong ka na. So, igwa po ki mga siring ka na pangyayari na kung minsan dahil niya ito pinaglalauman na nagtatanong pala ng kulog nin buot sa mga kaakian. So, iwasan po niya ito yan. And then pantuloy, yung sexual abuse. So, very obvious naman. No? Very obvious naman. But sabihin kan sexual abuse. Yung pinagsasamantalahan ng dahil sa kanilang kasarian. And marauton pa nga ni kayo ni Utabi, kung minsan, kapamilya pa ang nag-aabuso sa sainda pong mga kaakian. Sexual abuse. And then, pang-apat pong kategorya, yung apod niya itong neglect or kapabayaan. Failure to provide adequate food, shelter, and clothing, or failure to ensure access to appropriate medical care or treatment. Kapabayaan. Tanganing matawan niya to sindanin sufisyenteng pagkakan. Form of abuse yan.
Ini man na day niya to natatawan nin maray na istaran asin paggubing. Child abuse po yan. Lalong-lalo na ito kung day niya to nasisimbagan ang sa indang mga pangangaipo nin asistensya medikal. Pinapabayaan lang niya to na magsufrir ang sa tuyang mga kaakian sa saindang mga helang. Pabayay yan dahil niya sa karawngekaan. Pabayay sa nangyayaan. So yan po ang apat na kategorya nin child abuse na dapat protehiran niya to ang sa tuya pong mga kaakian. Now, magayon po ini na programang ini kan BCCD and of course kan LGU kan manito tanagkaigwaman sindan in siring halos kaparehas man po na estratehiya sa panahon po kan National Children's Month sa celebration niya to kayan. So, nailing niya to duman na ang komunidad, ang ibang grupo, mga organisasyon, nag-aaktibar po, nagtataokan sa inda pong paagi bilang partisipasyon sa pangatamang kan sa tuyang mga kakian. And we commend these initiatives. Tinatawa niya to nin pag-umaw siring man pasasalamat, tasinda po nagkaigwa nin pagkukusa na mag-imbento o maggibo nin mga paagi, nin mga programa, mga plano, asin mga aktibidades, tangani po masiguro na ang sa tuyang mga kaakian, dahil po naaaboso and natatauan nin sufisyenteng proteksyon. Iyo po, sige. Location drop a op music. This ain't for them in the house. This for Glock you. And don't talk down on trenches. Too known to be a you. This that pill talk. Gotta bust his head. He cut on op music. Who said you came? Who said you could come around this to hang? Hoy maray na hapon palan kay Charo Tardales, dyan tabi sa Sipi. Pull up in that 20 Daragalbay, siring man ki Maray Mili. for 21. Digdi po sa Bitano, Legazpi City. I said it plenty times. I pay for Dyan sa Rapu-Rapu, oy Primong Vicente, kumusta ka na? future too. I know that. Kumusta na laman dyan sa Mananaw? Schmurk. Ano daw, kunigwa pa pa dyan kinagiristar na mga lobsters? Get him to the Naramduman ko, ay maray na hapon palang tabi sa imo. must be deja vu. It's either that or I'm catching body number 2. Piggy swear you Mr. Lurcha. yeah appear. I'ma hop about the bushes, me and push a kid. Taka naglalakaw-lakaw kami dyan sa may baybayon kan Mananaw, Kuya James. May nailing kami duman na nagkakanap sa dakulao na lobster yaon naman sa baybayon. Lose a hand. Naunasan sa baybayon. Man, what was shaking? Buot sabi yun, dakul pan lobsters dyan. Where you live at? Another headline. Where you at? Dahil mo na ako pagpadaran tabi, primo, kinahon na lobsters, maski duwasan ng pidaso. I was on the verge. O si Pading Lito, Pading Lito Ramos, We just dahil ka magtubod na nawawara ako, ano yun man giraray ako digdio? got. Guess who at Balenciaga? Akan nakaaging aldaw, dahil kita naka-programa, kan Webes, kan Webes. Just to act. I need Henny. Tayo kita ki importanteng pinag-asikaso dyan po sa munisipyo kan nito. Now even when they shout, gotta shout me out. O yung mga taga dyan palan sa Tuburan, Ligao City and Paulog, Y'all is number 2. yung mga paraantabay niya to dyan, ang mga mahihigos na mga BHWs, Straight hunt maray na hapon sa Indo, pati dyan sa Layon, must be deja vu. dyan man po sa may Dunya Tumasa, Number 2. Mulad Bukad Grande, and dyan po sa may Masarawag, dyan sa Ginubatan Albay, sa may Mayon side, maray na hapon man po sa Indo. Pasiring duman sa may Buang, sa may Buang, sa may Amtik, Buang, pasiring na dyan sa may Sabluyon, sa may Sabluyon. Good afternoon po sa Indo ngamin. Oy Kudi, good afternoon sa imo Kudi, dyan sa San Fernando, Santo Domingo Albay. Santo Fernando, Santa Misericordia. Kaya Ronnie, si Ronnie Peñaranda. Dyan tabi sa, Sadit na San Roque. Dyan sa Santo Domingo. Maray na hapon tabi sa Indo dyan, pati ang mga parantabay niya to dyan sa San Roque, Santo Domingo, Albay. Don't let him take your love from you. You're no good, can't you see, brother Louie, Louie, Louie? Bueno, I'm
Iguana po kita nin 30 minutos, makalis na po ang alas 4 nin pagkahapon. Mapadagos kita pagkatapos lang kay ni. An oras hatod sa Indokang Microban GT Disinfectant. Proven effective against ASF virus. Hinebra San Miguel. Sulit hanggang sa huling patak. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep, mabilis, magaling. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol Neozep Forte. The countdown begins for LCC Supermarket's Black Friday exclusive online deals on November 25. Get 50% off during the limited time only flash sale promo at www.shoplcc.com.ph. But wait, there's more exciting Black Friday deals for you. You can enjoy up to 50% off on your favorite grocery items on November 25 to 28. Don't miss out this online exclusive promo from LCC Supermarket Online. Follow at shoplcc.com.ph on Facebook for more details. What are you waiting for, mga ka-LCC? Check out www.shoplcc.com.ph for a new and improved online shopping experience and add to cart your favorite grocery items now. There's nothing we won't do for you. We give our best for you. Our promises are tried and true. We give our best for you. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Diatabs. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Bilis gaan sa pakiramdam, gaan pa sa bulsa. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaon na mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Joey? Mamang sorbetero, anong ngalan mo? Tinda mong ice cream, gustong gusto. Okay, balik na kita sa ikadawang parte kan sa tuya po programang 2D sa Jibing ngayon na Sabado. Manang loob na O sa mga mainit ang payo, baga ice cream muna ka mo. mamang sorbet. Bakong sigan pagparapakidurulak nindo. Kalimbang mong Alam mag ice cream. haling kaway. Batang munti sa'yo'y naghihintay. Bigyang ligaya ngayong tagaraw. Basta ng ulap sa himpapawid. Korting sorbete sa pisngi ng langit. Mata ng dalagay na Mapasko na sige pa ang iriwal nindo. sikreto. Mamang Bata nag-iriwal. Dahil man nga nagmiridbidan. sayaw. Kalimbang mong hawak. Mga kablas talaga kamo. Batang munti sa'yo'y naghihintay. Bigyang ligaya ngayong nagaraw. Mainit na labi, nagbabagang mata. Sunog na pa. O ayan, nakalusot na databi sa komite. Duman sa Kamara Baha o House of Representatives, ini pong tawag dito, yung public-private partnership law or bill. Saro po ining substitute bill na pinasar po kan House Committee on Public Works na iyo po ang mag-aamyenda sa Build, Operate, Transfer Law. Na may katuyuan tabi na mas mapakusog pa ang public-private partnership. O ayan, naaprubaran pa sa nakaaging aldaw. Pero tayo'y sumaya. May mga atat na atat kaya. Muling kaway. So sigon po kay Surigao del Sur Representative Romeo Momo, ang chairperson ka na nasambit ng House Committee on Public Works, kay po handa tabi
napakusugon ang Build, Operate, Transfer Law sa paagi kay niong public-private partnership tangani da pong maging kaaya-aya. Atraktibo ang PPP concept sa mga investors asin mapapakinabangan naman kan publiko. Hindi ba? O dahil nga ni magparamaradali. Halaton. Pinuntuman tabi ni House and Ways and Means Committee Chair Joey Salceda kan segundo distrito kan Albay saro sa mga sponsors o author kan prosupwestong trilyong peso kantidad na corporate and public or private sector fund na nakatagamang ibuhos sa mga infrastructure projects kan gobyerno sa panahon o sa oras na magina pong batas ini pong public-private partnership. Both sabiyon at the moment bako pa ining batas. Sabi po ni Congressman Salceda, there is at least 27 trillion in financial resources available in the banking sector and at least 600 billion annually in just the large conglomerates every year for private sector financing of PPEs. So may supisyente pong pundo para po digdio sa endeavor na iniho kan sa tuya pong gobyerno. Dagdag pa po ni Congressman Salceda, more than just the financing, it's the private sector's ability to get things done. Kay puan tada tabi ini. So kay puan na ang private sector tabi magkaigwa man po nin abilidad ano nga rin kay ni na makatabang sa padagos pong pagangat kan ekonomiya kan sa tuya pong nasyon. So kasabay po sa mga probisyon sa prosupwestong institutionalization kan public-private partnership pipeline project, ang malinaw na panuntunan o guidelines siring man ang kahulugan kan mga unsolicited and solicited proposals, approval mechanisms, pagpapatupad ng Generic Preferred Risk Allocation Matrix or GPRAM, asin ang pagbilog po ni PPP Pre-Qualification Bids and Awards Committee. Siniguro man po ni Congressman Joey Salceda na magkakaigwa po ni pinag-aapod na transition framework para sa paglipat hali po sa Build, Operate, Transfer pasiring sa Public-Private Partnership Scheme. Siyempre, dapat igwa po ni agaran pagpaluwas po kan implementing rules and regulations kung in kaso sa panahon na magina po ining ganap na batas. Sabot. Away na daw so tayo. Sabi madigdi so Team Alba Youth Organization. Ano Diyos? Nagdadaog ka Diyos? Minutos makalihis na po ang alas 4 nin pagkahapon. Naging very busy kanakaaging simana ang komite kan sa tuya po ang ginagalangan na kongresista digdi sa 2nd District of Albay. Ining House Ways and Means Committee. So dakul po ng mga pinag-presentar na manlain-lain po mga proposed bills. Ansaro dyan po ining House Bill 5532 amending Section 144 of Republic Act 8424 as amended, imposing higher taxes on electronic nicotine or non-nicotine delivery devices.
Inigayod tabi so ano nga ran kanya no, so pigpa para urugong baga dyan na substitute sa sigarilyo, igad ining pinag-aapod na electronic nicotine or non-nicotine delivery devices. O ayan no. Ang pagpapara sigarilyo niya to, nakakaraot man ninyo sa bakulang sa salud niya to, kundi sa kapalibutan. Pati na ang mga ilog natin. Hindi nga masamang Kung maisabatas na po ining House Bill 5532, asahan po natin na magkakaroon po ng mataas na buwis. Digditabi sa ano nga nin? Vape anapod kayo niyo? Vape? Garo bagay ni tambutso kan uya na bulldozer. Siring ma'am, pinag-urulayan po duman sa Committee on Ways and Means, ini pong substitute bill to House Bill 931 in consolidation with House Bill 1097, ini pong establishing the Philippine High School for Creative Arts System and appropriating funds therefore na pinagpadrinuan po ni Representative Roman Romulo. I think dyan ini sa Pasig gayud ano, and Congressman El Rey Villapuerte kan Camarines Sur. So dakulon po kasarabe digdio ang pag-establisher ning College of Medicine dumantabi sa Benguet State University. Nayao po duman sa munisipyo kan La Trinidad, Benguet. Po doon na databi ini ang Benguet State University College of Medicine. Hoy marinapon pa lang kay Manoy Benguet Silerio. Dyan tabi sa Central City. Sina pala ng mayor dyan sa Central City. may mga puno pa kaya silang aakyatin. May mga Siring man, ang sarupong substitute bill to House Bill 973 establishing a College of Medicine. Duman po sa University of Science and Technology of Southern Philippines, Cagayan de Oro City. Asinaapo doon na po ining University of Science and Technology of Southern Philippines College of Medicine. kasira ng kalikasan. Kadaklang kaini ang pag-establisher ng mga College of Medicine adi. Dyan man po sa may parting Katarman, Northern Samar. Oy maray na hapon sa imo tabi dyan, Sano Arnel de Silva. Ang Secretary to the Sangguniang Panlalawigan of Northern Samar. Magkakaigwa na palang kamo dyan sa ni na pinag-aapod na University of Eastern Philippines College of Medicine. Ini man po ang pinag-sponsora ni Representative Paul Ruiz Daza. Hoy haloy na akong dahil nakapasiring dyan sa Katarman. Dyan ako, Kuya Names, dyan ako nakahiling sa Katarman ki garo baga kuan, garo so uyan na garo man ngaya so aling-alingan pagkabanggi. Pero ang mga yaon duman, so mga retired ng mga mga nga ran kayan, entertainers. Sinda na po ang may sadiri kay itoong garo club duman. Medyo may mga edad naman ng gada. So mga dati dito nagtrabaho duman sa Manila. Nagduruman kami kay ito with the former Vice Governor gad ito, kay Banan mi duman. Nagduman kami. Ani ba, duman mismo sa structure na ito. Igo duman ki ngaya garo parlor, igo man ki garo restaurant, igo ki patahian. So mga nagre-retire naman po sa entertainment industry. Hindi ako sa nakunyaon pa dyan. Paki-update to tabi kami sa Arnel. O dyan sa Lokban, Quezon, igwa man po ni na plano na mag-establisher man in College of Medicine dyan po sa Southern Luzon State University. Main campus dyan po sa Lokban, Quezon. Po doon databi ni kung may pasarnan batas na Southern Luzon State University College of Medicine. Siring man dyan tabi sa munisipyo kan Agoo sa La Union.
Adyan ini kay Congressman ano ito? Si Quaresma. Kay Congresswoman Quaresma. Apo dum databi ning Don Mariano Marcos Memorial State University South La Union. Uyugon mo ang. So dakulon po ang mga nakalinyada na prosupwestong lay na magbuburog takpo nin mga colleges of medicine sa manlain-lain pong probinsya, digdi po sa satuyang nasyon. Tama-tama yan kasi yan baga saro sa mga pinagrekomendar kadto ni Kong Joey as our lessons and experience during the height of the pandemic. 41 minutos o 46 minutos makalis na po ang alas 4 nin pagkahapon. Kumusta palang tabi kamo dyan sa barangay Namanday, dyan tabi sa Cagraray Island. Kay Barangay Captain June Buaraw. Magayon na pala ng sa imo dyan na resort, ang mga destination dyan sa Baybayon ka Namanday. Kaya ito kan pag-agi-agi mi dyan, medyo bako pa yan develop, no? Bako pa develop yan. Pero may nag-snorkel ako dyan, Kuya Names. May saro dyan na lugar na garo, dyan ba kasi rarom kan dagat? May garo dyan mga wall. So bigla bagang minahararom, tapos may wall. Kan pagpasiring ko duman, uyugon mo uni pala na tayong, araman tayong, yung sea urchin. May mata pala niyan, mapulahon ng mata palang ka, nagbubulad-bulad, pigiling ako. Habang sumangat tunok niya bagang maito mo, nag-iriro-aro kaya. Garuro, may mga luho-luho duman sinda na, duman nag-iristar. So speaking of urchin, may nakauron ako tabi, speaking of tayong, may nakauron ako na, sir, may interesado da atabi na sarong kumpanya na garumagibo nin pilot project, Kuya Names. Ang pilot project na yan, iyo ang magibo sinda ki eksperimento kung paano padakulaon ang size kan mga tayong. Tagaro, yan baga, pigakaon baga yan. Pigakaon yan kaniba, garo salad. Pero itong nakaorong kong ito na nag-istorya sa Kuya manungod kang planong iyan, garo source garo ki medisina, pagibo ki medisina. Sabi niya, i-update ta ka ngaya mano kung ano ngaya ang progress kan siring ka na ideya o proyekto. Tadyan tabi sa may parte kan dyan sa may pigbukan, sa may parte kang tinapian, dyan sa nito, dakulunon dyan ang tayong, mga may tumon. Diba at pwede man dyan magkaigwa ni na experimental station. Tangani po na makapag-develop man dyan lamang nin livelihood project, ini pong gamit, ining tayong, may pera sa tayong. Okay? Too late. Nag-iristoryahan pa ka mo? Too late da, too late. So, kanakaagi pong aldaw, si Congressman Joey Sarte Salceda, kan 2nd District of Albay, nag-attender po ni multi-stakeholder meeting na pinag-organisar po kan Sandos Philippines. Duman po sa Makati kan nakaaging Huwebes. Asin duman po reveal niya o pinagbuyagyag niya ining sa iya pong House bill or proposal na kung saan ini po magpromotir kan pinagaapod na biosimilar products. Na ini po kung mangyari
ining maaprubaran ining proposal ni Kong Joey na nag-promote kan biosimilar products, ini databi magre-resulta nin halangkaw na access kan mga Pilipino sa mas baratong medisina para sa mga helang na nangangaipukan bulong na iniyo. So ano po ining biosimilar medicines? Ano ining biosimilar medicines? Ini databi yung mga so-called successor medicines na yung mga patents nag-expire na. Asin yung exclusivity para sa pagmanupaktura kay niyo natapos na. Protection for gangs, clubs, and nations, causing grief in human relations. It's a turf war on a global scale. I'd rather So ini man databi mga biosimilars na iniyo, iba databi iniyo sa mga biologic medicines, masyadong technical masyadong technical. Naiba databi ining biosimilars na iniyo sa mga iba pang mga biologic medicines dahil ini po pinag-i-extract o pinagkukua sa mga buhay na organismo o living organisms arog kan mga tissues asin mga cells o mga selula sa lawas niyato. Ini tabing biosimilars na iniyo, ini so pinagaapod na game changers. Pag sinabi mong game changer, iyo ini so kumbaga nagdadaranin triyumpo sa laban kontra sa mga life-threatening diseases arog kang cancer. Iyo garo ini so pigaapod na stem cell medicine, di ba? So inako man po ni Kong Joey na inida pong biosimilar medicines na isipan niya iniong i-promote dahil nakatabang ini sa iya personally. Sarong aldaw, natuparan ko so amigo ko tapos so amiga ko. Diyan sa sarong karwas. May relasyon po ini di sa biosimilar medicines na niyo. Medyo haloy-haloy naman ang gad na dahil kami nagirilingan. Inapot ako, ano nga yan? Sikreto mo nga ya, counselor nga, tagarong nga dahil ka nagugurang. Batang nga nagpupurupingkis pangayaan sa imong pandok. Sabi kay itong amigo kong kaibanan kan amiga ko. Nagpapa-iniksyon nga ya iyan ki stem cell. So, ini po ang buot sabihin ko kayo ng biosimilar. So, garo, nadawag tabagay niyo na. Yun nga ni si Manoy Juan, o si Tata Juan, si ex-senator Juan Ponce Enrile. Gusto ko masaya ka. Nagpapa-stem cell, yan, treatment. So, garo, araw kayo niyo ang biosimilars. So, sabi po ni Congressman Salceda, gusto niya daan na ini pong mga biosimilar drugs na ini, maging parte na, kang pinag-aapod niya itong national conversation. And not just an executive or exclusive word to be used by the medical and scientific community. But sabi yun, maging popular na. Ini pong biosimilar drugs. Sabi ta nga ni Kasubago, when approved, magiging kung maging popular na ini bako lang sa mga medical and scientific community available, kung available na ini sa kagapsan, magiging na ini pong barato. Sabi pa ni Kong Joey, biosimilars will be a part of the puzzle in creating state-of-the-art and affordable medicines in this country as it benefits those with cancer and other diseases. And that includes so sa iya po man na nga rin kayo ni experience. Sabi po ni Kong Joey, instead of paying 356 for treatment, pag doon na-aproba na po ining biosimilar drug na ini, magiginasan ng mga 40,000
ang magiging gasto. Dakula ang pumbawas, di ba? So, siraron po kan sa iyang House Bill 00671 na pinag-file kan nakaaging pitsauno kang Hulyo. Ang sekretaryo po kan salud, tinatawan po na kimandato na idukaron ang mga healthcare providers asin ang publiko manungod po digdi sa biosimilar biological products and medical supplies as well as the creation of a biosimilar product price list at least once every 90 days. Me quedo sola, yo no te lavo los trastes, tampoco So naglalao man po si Kong Joey na ini pong sa iyang prosupwestong lay, tatawan po nin prioridad kan Committee on Health as soon as possible. Okay? All right. cerrada, entonces no. La respuesta a tu pregunta es no, que no, que no, que no, que no. La respuesta a tu pregunta es no, que no, que no, que no y no. Ya, ya. Tranquila mami, que yo estoy claro. A tu cosa que yo me lavo mi carro. Sé lo que siente y no le demente. Yo estoy buscando una mujer independiente. Hoy ka nakaaging aldaw, labo-labo po ang ginibo pong Estás buscándote algún hombre que no joda. Eso no existe. implementasyon kan emergency employment program Plancho tu ropa, na pinag-aapod niya tong tupad. entonces voy a buscarlo en otra. Tampoco sé So, ang opisina po ni Kong Joey, dakol na lugar, munisipyo, mga barangay, digdi sa bakulang sa 2nd District, kundi may gumanin mga party dyan sa 3rd District na nabinipisyaran po kay niong 15-day cleaning and other activities tangani po na malinigan ang satuya pong mga kalye, mga drainage system, sa iraron po kaining emergency employment program. tú me querías y las intenciones que tenías, que porque mi cama estaba fría, por eso tú creías que este premio te lo merecía. Perdona baby si es que tanto yo te insisto, pero es que tienes un bote que me trae loco loquito. Ellas todas en la espera y O sa mga kiditon dyan, trátame mal. relax lang, magirling daw ka mo kisini. La respuesta a tu pregunta es no, que no, que no, que no. Aram nindo naan na pagiging kidit, saro yan sa mga ano nga rin kayo ni, hahalian kan kadakol na mga maraot na pagmati sa lawas kan tao. Kaya relax lang. Take it easy. Diba? Ano magkaparahara dita nindo na sabi nga ni kayan, why worry? Look at the birds of the sky. They neither sow nor reap. Pero dahil man nagkakagaradan sa gutom. Lalo na yung mga kiriditon dahil sa politika. Maray pa niyo. Nalingawan ko, Kuya Nims, kunyan palan so KBP examinations today. Pero karon nag-examine na kanya ang pakuduman sa rong istasyon. Dahil ko lang nakuha sa resulta kay ito. So, kuan baga tabi dyan so dating istasyon bagang yaon sa may katedral. Karon nag-examine na kay ito. Ayan, disco fever tayo. Huwag masyadong kidit. Mapasko na. Give love on Christmas Day. Bueno, inabot na kita ka na sa tuya pong para mientras na pamamaaram digdi sa programang 2D sa GB, ngayon pong Sabado. Tangaran po ni Congressman Joey Sarte Salceda, kanikaduan distrito kang probinsya ni Nalbay. Tangaran man ni Kuya Nems, dyan tabi sa kontrol. Ini po ang sa indo pong amigo sa radyo, Councilor Nong Dawal kan Manitalbay, nagsasabing mapasatuya ang katuninungan kan satuya pong kagurangan. Paaram, bye-bye, I love you so much.
Sa indung nadangog ang programang Tudi sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon. Digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para